En wach marach ahinya. Juma achiel bang' jatend migawo mar thieth Adan Duale chuoga put manono njore mag uso nyarogo e osiptal mar Medihill, od bura bende koro lando chako timo nonro malach ewi timno. Komiti mar od bura marango weche thieth e bwo jakom mare Dr. James Nyikal, ma en jaod bura maseme, okoni gibiro menyo wachno matut kendo yudo adiera. Magi timore ka jogo mane oyudore e midhiero mag chiwo nyarogno to ywak ni ibwogo ngimagi kendo gidak kod luoro. Committee has set itself as an inquiry committee, and we are going to do this. We have given ourselves a period of 80 days to do this work, and when we are in the process, it will be an open process. Nikitoka senta nikuja nyumbani, hao watu wananifuatilia, wananifuata nyuma. Maybe mwingine alikuwa mbele, wawili walikuwa nyuma. So mimi venye nilinotice kuna watu wananifuata, mimi nikaruka waya na nikaingia kwa kichaka. Hata nimeshangaa kwa sababu nilipata mapolisi hapo wakanieleza hiyo ripoti yako yenye tumetuletea hatuwezi ngoje OCS ndio akuandikie OP ndio mrudi nyumbani. Nimehama kwa nyumba yangu, nimeenda kuishi mahali ingine, na baada ya kusema hii maneno kuna watu wananifuata na kuwa scared.